Grabe. Napaka-basic. Kaliwa lang. Ginamit ni Carl Tamayo. Napaka-simple. Lit na din. Ano? Kumanon tapos kumaliwa. Nilihab lang. Basic na basic. Ano? Tumanggal. Tapos tumira. Jump shot. Ano rebound. Lakbo. Coast to coast. Bumangga. Tapos na may up. Basic. Basic. Napaka-basic, diba? Ano? Bumangga. Pumasok sa loob. Umawi ng konti. Ano? Hindi. Basic na naman. Score na naman. Napaka-basic. Ano? Mako ng bote nila. Basic. Ano? Diba? Ano? Ako mo dyan. Talon niya. Basic na naman. Score na. Ano na po? Talent na hindi kayang pukulan. Hindi kayang pensa. Hindi kayang pigilan. Basic na. On dribble, jump shot. Basic. Grabe. Rebound lang. Isang cut lang, tapos kalawa. Kanan. Layup. Basic. Pati coach ng kalaban, napapaan, di mapanuha. Basic din, mabalintan niya mabuti. Grabe. Grabing talent. Basic pero effective, napaka-effective. Konting tulak, konting kwarsa. Basic na naman dyan. Lagay yung bola. Basic. Basic. Step lang. Konting tulak, konting bilis. Konting hawik, konting bulang. Star player na. Grabe. Leader pa. Jump shot. Basic. Napaka-basic.